Tanya, tanya. Alhamdulillah sekarang sudah mau makan semuanya guys, berkat jamu yang saya berikan kemarin. Lahap sekarang. Assalamualaikum, jumpa lagi di channel saya. Nah, bagi teman-teman yang punya kambing yang sedang sakit, nggak mau makan, flu, batuk, nah sekarang saya mau bagi tips untuk kambingnya segera pulih kembali, mau makan dan nggak batuk pilek lagi. Caranya sangat gampang, cukup dengan garam dapur dan gula merah. Kemarin kambing saya itu terkena hujan, habis itu dia meriang, melimpruk, nggak mau makan, nggak mau berdiri, flu, ingusnya banyak. Itu saya kasih ini, sebelum saya kasih garam dan gula merah, saya rebuskan ini temulawak. Ini temulawak saya parut, lalu saya ambil airnya dan saya minumkan. Itu bisa mengurangi batuk dan flu, juga menambah nafsu makan. Tapi setelah tadi pagi saya lihat perkembangannya itu masih kurang normal, lalu saya kasih garam dan gula merah. Itu sekarang sudah nafsu makannya sudah normal lagi ya. Jadi intinya nggak usah panik kalau kita punya kambing yang sudah batuk itu nggak mau makan, itu jangan panik. Satunya dengan cara tadi, mengasih temulawak, airnya diminumkan, kemudian lihat perkembangannya. Kalau sudah normal ya nggak usah dikasih garam sama gula merah. Tapi kalau masih belum normal, makanya bisa dicoba pakai garam sama gula merah. Pertama garamnya dicekokkan di mulutnya kambing itu. Nah, habis itu selang 5 menit atau 10 menit itu kita kasih rebusan gula merah, dan seperti tadi hasilnya sudah, alhamdulillah sudah mau makan. Oke, cukup segitu tips dari saya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Salam ngarit, salam sukses untuk peternak semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.